Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aegalt natuke progeda. Eelmises videos oli üsna mitu ülesannet ja nende kallal pusimine võttis arvatavasti natuke aega. Kui teil ei tulnud lahendused välja täpselt niisugused nagu mul, siis sellest ei ole hullu midagi. Ongi niimoodi, et ühel ülesandel võib olla mitu erinevat lahendust või kui teil tuli ka välja mingi programm, mis tegi natukene midagi muud, Kui minu lahendus, siis sellest ei ole ka hullu midagi, see on lõpude lõpuks teie programm ja teil on õigus teha sellega, mis teile meeldib. Aga mina siis sain oma programmi lõpuks nii kaugele, et ma saan ilusti muuta selle ruudustiku kõrgust ja laiust ruutudes ja ka selle ruudustiku ruutude küljepikkusi. Tänase video on natukene lihtsam. Me õpime seda, kuidas pildi peale teksti kirjutada ja kuidas manada siia pildile ette valmistatud pildikesi. Ja hakkamegi sellest viimasest peale. Tuletame meelde, et meie eesmärk on teha mäng, kus siin ruudustikus kõnnib ringi üks tegelane ja korjab siit nummerdatud kontrollpunkte. Ja proovimegi siis kõigepealt joonistada siia ekraani peale selle tegelase. Huvitav, millise käsugu seda teha võiks. Selleks ootame jälle dokumentatsiooni ja leiame siit niisuguse käsu nagu image, mis ütleb, et display an image, ehk siis joonista üks pilt. Ja kui te siis loete, siis see käsk võtab siin praegu kolm parameetrit. Esimene neist on jällegi image, teine ja kolmas on x ja y. X ja y on lihtne. Need on siis jällegi selle pildi kaugused vasakust servast ja ülemisest servast. Ja miks nad on x ja y? See võiks ka üsna selge olla nendele, kes on koolis õppinud koordinaate. Koolis on meil ka x-koordinaat, mis siis näitab ka kaugust vasakust servast. Ja y-koordinaat, mis koolis näitab kaugust alumisest servast. Aga arvutite juures on millegi pärast ammusest ajast kokku lepitud, et y-telg ei käi mitte alt üles, vaid hoopis ülevalt alla. X-telg käib endiselt vasakult paremale, y-telg aga ülevalt alla. Nii et sellepärast on siis arvuti koordinaadistik natukene teist pidi. Nii et hästi. Nende koordinaatidega me saame hakkama, aga huvitav, kust me saame siia selle pildi siis, mida me tahaksime kuvada. Ja alati, kui teil tekib probleem selle dokumentatsiooniga, siis see dokumentatsioon on klikitav. Te võite vajutada nupule image ja teile antakse väike näiteprogramm, Kus te siis näete, võt, siin on image, selle pildi nimi on boy ja mis see boy on? Aha, näete, boy on üks muutuja, mis on deklareeritud siis käsuabil get image. Nii et see get image on siis oluline käsk, mida me peame ka oma programmis kasutama. Ja kirjutamegi siis siia järgmise muutuja deklaratsiooni. Paneme siis sellele pildi muutujale nimeks tegelane. Ja algväärtustame ta siis kui getImage. Nii. Ja selles programmeerimiskeskkonnas on niimoodi, et kui te kirjutate getImage, siis ilmub teile siia automaatselt niisugune valiku dropdown, kus te siis saate valida endale meeldiv ette valmistatud pildi. Minu esialgses selles mängus oli see sinine tegelane, Aga kuna meil on siin Next Generation, ära tuunitud mäng, võtame kellegi teised, võtame näiteks selle punase tegelase. Mulle tekis siia üks ülearune sul, kustutame selle ka ära. Nii, ja üldjuhul, kui te ise oma programmi kirjutate mingisuguses teises keskkonnas, siis tüüpiliselt te kirjutate siia selle pildi asukoha oma kõva kätta peal. Aga jah, siin programmeerimiskeskkonnas on teil siis mingisugused pildikesed juba ette valmis tehtud. Nii ja nüüd siis peaks olema võimalik seda tegelast ekraanile joonistada ja kirjutame siis selle käsu image. Siia paneme siis nüüd selle muutuja nime, mis oli tegelane. Ja paneme sinna siis mingisugused koordinaadid. Olgu meil siis seal näiteks vasakserv ja ülaserv. Ja vaatame, kas meil ilmub pilt. Ilmuski. Aga see pilt on natukene liiga suur. Kuidas see pilt ilusamaks saada? Selle kohta räägib meile tegelikult see
roheline mull. Kui te loete hoolega, mida ta ütleb. Ta ütleb, et käsk image takes 3 or 5 parameters, not 2. Ehk siis ta ütleb, et see käsk võtab kas 3 või 5 parameetrit, mitte 2. Nii et kui ma kirjutan siia ära selle üleserva parameetri, siis ma võin siia taha veel 2 parameetrit kirjutada. Dokumentatsioon ei ütle otse, mis need parameetrid tähendavad, need 2 viimast. Aga ma ütlen teile, et need tähendavad seda suurust, millesse suurusesse see pilt skaleerida tuleb. Ja kuna ma tahan seda pilti skaleerida ühe väikese ruudukese suuruseks, siis ma kirjutan nendeks 2 parameetriks selle ruudukese laiuse ja kõrguse, mis on siis mõlemad võrdsed selle ruudu servapikkusega, mida ma tähistasin lihtsalt serv. Ja nüüd me siis näeme, et kui ma liigutan, teen seda ruudukese suurust suuremaks ja väiksemaks, siis see punane elukas muudab ka oma suurust. Nii, selle pildi joonistamisega saime hakkama ja tahaks siis nüüd kirjutada siia ruutudesse ära ka kontrollpunktide numbrid. Noh, proovime siis kirjutada näiteks, kuidas me seal oli, siin oli 3, 2, 1, 4 oli näiteks üks ülesanne. Nii et proovime kirjutada näiteks siia ruutu numbri 3. Selleks kerime siis jälle alla poole ja vaatame, millise käsuga me saame teksti kirjutada. Noh, võt, meil on siin olemas niisugune käsk nagu tekst. Ja klikime jälle dokumentatsiooni peal. Ja me näeme, et kõigepealt on siin niisugune käsk nagu fill. Enne veel vajalik, mis paneb paika selle teksti värvi. Ja siis see tekst ise. No, võtame siis selle koodijuppi. Ja kopeerime siis siia järele. Vaatame. Aha, näe. Ilmuski. Mis siin selle fillisabas on? On selle värvi kood. Praegu on see värv punane. Siin on 3 numbrit. Ja need 3 numbrit on siis vastavalt, kui palju selles värvis on punast, palju seal on rohelist ja palju seal on sinist. Nii et praegu on punast hästi palju. See number saab olla 0, sarv saab olla 0,255. Punast on hästi palju, rohelist ja sinist üldse mitte. Noh. Kui me näiteks, näete, siia klikime, siis ilmub meile siia niisugune värvivalimise palett. Noh, me saame siit valida näiteks endale meeldiva värvi. Noh, me valime näiteks mingisuguse tumesinise värvi. Noh, mis on siis umbes midagi selle sarnast. Nii, ja see hello läks ka siniseks. Aga me ei tahtnud sinna kirjutada mitte hello, me tahtsime sinna kirjutada numbri 3. Nii. Ja me tahaks selle panna siia ruutu. Ja selleks me siis peame vasakust servast minema kaugemale. Me võtame siis x-koordinaadiks vasak serv plus 1, 2, 3 ruutu. Kogu ruudustiku laius on 4. Seega ma kirjutan siia laius miinus 1 korda serv. Nii, nüüd siis x-koordinaat läks siis siia. Ja y-koordinaadiks ma tahan siis kirjutada siia, kõigepealt kirjutame siia ülaserv. Nii, nüüd ta läks siis siia ülemise serva peale. Ja paneme siis siia veel servajagu juurde ka. Nii, nüüd ilmus see 3 siis siia sellesse kasti. Aga ta on natukene liiga väike, et ma tahaks selle fondi nagu suuremaks keerata. Vaatame, kas meil on see võimalus ka olemas. Aha, näete, me saame muuta teksti fonti. Klikime jälle dokumentatsiooni peal. Aha, teksti fondi muutmine käib niimoodi, et kõigepealt me deklareerime ühe fondi nimega F, käsuga create font. Selle fondi tüüp siin on monospace, ehk siis võrdsete tähelaiustega font. Ja tema baassuurus on 20 ja siis ma saan selle fondi suurust siin käsuga tekstfont muuta. Nii et kopeerime selle jupi siit ka omale koodi sisse. Paneme siis selle fondi deklaratsiooni siia paika. Nii ja tiimime siis nüüd seda fondi suurust niisuguseks, nii kui ta meile siis meeldib. No, ütleme, et
Vot nüüd on muidugi see probleem, et kui me seda siin lihtsalt nemad numbri kujul timmime, siis muutes nüüd seda serva suurust, jääb see kolm ikkagi täpselt sama suureks, et tahaks, et see tegelikult sõltuks sellest serva suurusest. Ja paneme siis siia näiteks, vaatame, mis juhtub, kui ma kirjutangi siia suuruseks lihtsalt serv. Okei, okay. See kolm näeb peaaegu mõistliku suurusega välja, aga ta võiks nagu natukene rohkem keskel olla. Teeme siis niimoodi, et ärme lahuta sellest laiusest päris ühte, lahutame siit mingisugune, no, 0,7, no, ütleme 0,8, nüüd on vähem keskel, ja paneme siis siia serva ette ka natukene midagi, paneme siis siia ka 0,8 korda serv. Nii et nüüd siis selle sümboli, noh, see punkt, millest tema koordinaati hakatakse arvutama, on nüüd, kui ta piltidel on üleval vasakul, siis fondi sümbolitel on ta all, all vasakul, jah. Piltidel on üleval vasakul, fondi sümbolitel on all vasakul. Nii et see punkt siin on siis nüüd x-koordinaadiga vasakserv plus laius miinus 0,8 korda serv, nii et see on siis nüüd kuskil 0,2 ruudu peal. Ja see alumine siin on ka kuskil umbes 0,2 serva pikkuse võrra tõstetud, et see satub siin nüüd siia vähem keskele. Nii, ühe numbriga saime ühele poole. No, kirjutame siis teised numbrid ka. Ma kopeerin seda siia kolm korda. Järgmiseks ma siis tahtsin teha numbri 2 ja ma tahtsin seda, et see oleks ühe võrra vasakul. Seega ma võtan siit ühe maha ja et ta oleks allpool, seega ma panen siia ühe juurde. Nüüd järgmist numbrit ma tahaks, et oleks 1, viimast ma tahaks, et oleks 4 ja liigutame neid ka. Seda liigutame siis 2 ruudu võrra vasakule ja 2 ruudu võrra alla ning seda viimast liigutame siis 3 võrra vasakule ja 3 võrra alla. Nii et nüüd me siis oleme saanud siia ruudustikku valmistada ära selle tegelase ja need numbrid. Ja kui te juba natuke olete minu videosid vaadanud, siis te ehk juba aimate, mis järgmises videos tuleb. Noh, nimelt on selge, et niimoodi on väga tülikas neid numbreid siia kirjutada ja niimoodi on väga tülikas näiteks ülesandeid vahetada. Et me tahaksime teha mingisuguse mugava süsteemi, kuidas oleks hea esitada seda ülesannet siin ruudustikus ja sellest mugavast esitusest saada siis kätte, kuhu ekraani peal, mis number täpselt kirjutada tuleb. Aga sellega tegeleme järgmises videos. Kohtumiseni!